Madzulo opambana kwa nonse ndipo ni nthawi ya zanyengo. Madzulo ano mpaka loweruka mawa tikuyembekezera mphepo yamwera kuwomba pa nyanja zathu, ndipo tikuyembekezeranso nyengo ya mphepo ndi yafumbi m'madera ochuluka. Koma tisayiwale kuti mawa lino tikuyembekezera mitambo idzaoneka m'madera a mchigawo cha kumwera, ndipo tikuyembekezeranso nyengo ya chifunga ndi ya mvula ya mawa mwapo ndi apo m'madera a mchigawo cha kumwerachi. Zonsezi kamba konena kuti tiyamba kulandira mpweya wachinyontho kuchokera mnyanja nchere ya India, ndipo zosadabwisa kuti usiku uno ndi kwa mphepo m'madera ambiri makamaka mzigawo zapakati ndi kumwera, komanso tikuyembekezera nyengo ya fumbi. Mawa kudzacha kwa mitambo m'madera ena mchigawo cha kumwera, ndipo tiyembekezerenso nyengo ya chifunga komanso ya mvula ya mawa mwapo ndi apo m'madera mchigawo cha kumwerachi. Koma nyengo ya mphepo ndi ya fumbi tiyembekezere m'madera mzigawo zapakati ndi kumpoto. Mawa mbatakucha tikuyembekezera nyengo yozizira m'madera okwera komanso m'madera mchigawo chapakati monga ku Lilongwe komanso kudowa, ndipo mawa masana mitambo idzayamba kubalalika m'madera ena mchigawo cha kumwera, ndipo tikuyembekezeranso nyengo ya mphepo. Nyengo ya mphepo ndi ya fumbi tiyembekezerenso m'madera ochuluka mchigawo cha pakati monga ku Lilongwe, kudowa komanso Kasungu, osayiwanso m'madera ochuluka a mchigawo cha kumpoto, ndipo tikuyembekezeranso nyengo ya dzuwa m'madera mchigawo cha kumpotochi. Mawa masana madigiri akatenthedwe adzasika pang'ono m'madera mchigawo cha kumwera, 25 degrees ku Blantyre, kudzatentha pang'ono kumulanje komanso m'madera mchigawo cha mtsinje wa Shire, kudzafunda ku Mzuzu ndi madigiri 26 osayiwanso mzinda wa Lilongwe. Ndiye mkuja uno tikuyembekezera mitambo idzaoneka m'madera ena mchigawo cha kumpoto monga ku Mzuzu komanso ku Karonga. Koma tiyembekezere nyengo ya mphepo ndi ya fumbi m'madera ambiri a mzigawo zapakati ndi kumwera monga ku Lilongwe komanso ku Blantyre. Madzulo ano mnali ndine Ali Chibanthowa, mwakoma nonse.